شيء زاد أي شو بچو Гордоленчевского района eller Белгалдехтан район Деннилер район Хазилер район Туилер وين بوشتو دوخ что не обстоит да فور خيلو قش وتر وقر حلق وبوصلنا خبريتر مجدك حلق هذولش مجد بيش بالبول إن لقينا خلاح من الشيخ خلاح حلقة بوش ودوش والقلق والبتش أنا ببركة ديريس خلا على اسم ده طبعا أوليز ده شيء بيرشكا سوى خيل إذا تغنهر حيبة خيورت وإستوريا خيوش فقن تحيوك هدين يلي وليلر هركوش دين يلر وبيجي دين بالبولا هروي موخسن بيرك دوار هر أحمد حشي داودي الوالز سنيق بيرك دوار تو أربع نيق بيرك دوار أدم دجنش تسنلوش دجنش دينلوش موخ خزلوش موستينلوش هقوي يرشلو إستوري الوقتنا وبتشو رمزان حش يوق كميسيق ولا كيرش ده دكومنتالنا وقتنا مسميت البوخ وعبليش يرشل بعيونش وتشوح ناخين وديعين غالنش وش يجي توي تحبش بالباخنا وقر حلو بتشحنا بركة ديريز خلال استيرول لارسون. Сегодня мы находимся в печально известном в истории чеченского народа селении Хайбах. Я приветствую наших гостей. Здесь у нас сегодня с нами заместитель руководителя дирекции, федеральной дирекции, которая помогала нам с восстановлением этих объектов, Александр Александрович Тарасов. Мы вас приветствуем, выражаем вам благодарность, что помогаете нам в возрождении нашей истории. Для нас это не просто башня, не только стены каменные, это наша история, это наша боль, это наша печаль, это наша история. И сегодня, конечно же, это наша радость. Если бы вот эти камни умели разговаривать, я знаю, что они сегодня навзрыд плакали бы от той боли, которую они видели, потому что эта башня, боевая башня, одна единственная в этом комплексе, она живой свидетель тех кощунственных, злых деяний, которые происходили в этом районе, в этом селении. Мы знаем, что в 1944 году здесь произошла одна из самых больших трагедий, а мы знаем, что если немножко покопаться в истории чеченского народа, Чеченской республики, этих трагических дат у нас очень много. И буквально не проходило ни одного полувекового отрезка, промежутка, чтобы какая-то очередная трагедия, беда не постигала чеченский народ. Шедей, хоч кертчка, ина больше, хоч шедей, бина больше, вола, яхинах больше. Хайбах Астанбек ويدوش طلعت السلام عليكم السلام عليكم هيش سادش ما شكور نشطح حيبه وشوف والبول وما تديت سديش وشوطا حيتنا وغودنا نا وستودنا شون مسانا правительствена министрна خاصة تميرلانا ديل رئيسي سودال سيدا داليال هيلا أنا تخيرت تماخ كحدا يحكم وش واحدة هنا تخيل آخر كرش عبودو دعوتو أتو ونبرنا شون ديل رئيسي دال سيدا دال موكش ماشليل وش ده هنش خوي صراحة حيبق شعير عين بالباخر خوي صراحة ده هنا بركل ديل رئيس إز دخسر شون ديل رئيسي مثلا سعيد ويدي بولا منام وقزا صبر الله مرش ونهان الله يشخي اللبان بغل وخشقي سميح اشتو الله يستاريكي قتا يزدنا بغل وخشقي سميح اشتو الله историки قتا يزدنا ويزش موت شوخل شوي خلقنا يا مرد وقلينا
شغالي بعويو تاين بسم الله الرحمن الرحيم. ايش تشبين بابراك ايش تخاصن تصوبش ايش تجبين تطوبو نقول عشان شارخ حولي شوف استعين الحمد لله. ودي بوبر بقص بالله بقص بالله يتعلي الله قطع هنصوم تحلل شلون يبغوا صوم كتشوفوا عشان السلام عليكم وديش مو تاك هو مية غالياتي هزايو الحمد لله يا بيرك تيوخ واسمش ايش تحلوش لامي بو يا بوبر بقص بيلس بيلي نخليهم ليوقت يا شاشة كاستر خوذا أوفشة دودي دزل سيدش حدا آخر ما دوشوا خيط هذا ومصو أش ليلي نقول أش حتكون حق ودعخية دودا وسباق إن شاء الله مصو سجل يرسا دخشوق دير ريس دير ريس مثلا خداك تطلع جيش وين ونشوا شو ملول شغله ساعة دقيقة دير ريس عاوز دش مالش ناقص ولصه مسألة داغلة مسألة ليلة يرشق مستانيس آمين فضل دا قبل دول أصحاب من الجنة دا زيت ليس أنا ديك كده الحمد لله خلاص بقوا دايو آمين شوي كده شوي واتساب وين آمين بس حاجة عشان ده ريزق بس موسو بوسو بس Об этой трагедии буквально несколько лет назад был снят фильм. Назывался он имел два названия, одно из которых приказано забыть, второе название это «Пепел».
Вот полнометражный фильм, который ни одного момента из истории не искажает, выдает все как есть. Это художественный фильм, но запретили его показывать. Да. Ну, у нас он есть, у нас и в истории есть, все есть. Документально все это есть. Позже все, конечно, было рассекречено, и все эти материалы, копии есть и в книгах Айбах, есть и в других источниках. Все это есть. Это одна из таких громких трагедий, хотя старцы рассказывали, что это не один такой случай даже тех лет, 1944 года, но этот именно случай, когда здесь были свидетели чеченцы, были при власти, в том числе Мальцагов и так далее. То есть то, что получило широкую огласку. В принципе, сегодня мало кто остался, кто может рассказать об этом. Потому что даже те, которые остались, им за 90 лет, за 70, за 90 лет по-любому, у них и память не та, и другое. Вот, например, элементарно взять книгу Хайбах, кровавая бойня Хайбова, вот там, вот в этой книге поименно все делали записи, люди, которые 25-30 лет назад, когда еще были старики, которые помнили, как все, что, где, кто в каком углу сидел, все помнили. И там все это белым, черным по белому написано. И, конечно,